Mba'eichajoaitépa hína che angirũkuéra ko'ápe ñaime jeyma ñondive ko árape ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijomi ñondivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Kóa ko moméntope ko ñandekuéra yvypóra ñe'ẽ añónte ndaipu'akapái hína ko situasión jahasáva. Upéva che akompartise penendive alguna promesa jajuhúva ko Ñandejára ñe'ẽ porãitépe. A través del profeta Isaías Ñandejára oheja ñandéve la siguiente reflexión, capítulo 41, versículo 10-pe he'i peichaite, Aníke rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére, che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy, che romombaretéta ha roipytyvõta. Ko'ápe Ñandejára omombe'u ñandéve mba'épa ha'e la ojapóta, ndoipotái jakyhyje, ha'e oĩta ñande yke rehe. Ha aparte de eso, ha'e voi la Ñandejára ha upévare ndoipotái jajepy'apy. Ha ha'e oimérõ la Ñandejárango ha'e oikuaapa voi la ñane rembikotevẽ. A lo mejor ñande jahasa hína peteĩ momento idifícil-ia hína ñande kyhyje mba'épa ojehúta la ko'ẽrõ, mba'épa jajapóta. Entonces ko'ápe Ñandejára he'i ñandéve la ipromésa, Che romombaretéta ha che roipytyvõta. Ajépa iporã Ñandejára ñe'ẽ. Así que che ahejase nendive peteĩ desafío ko ára. Aipota Ñandejára nemokyre'ỹ, nemombarete en este momento de lucha jahasa hína enterovetéa. Especialmente umi ñande rapichakuéra oĩva umi tetã ambue rehe, umi oho va'ekue mombyry ko ñane retãgui ohekávo un mejor porvenir para la familia. Umívape g̃uarã ha'ese ko'ápe ko ñane retã guie ke ore roñembo'eha hína pende rehe. Oĩ pende sy, pende ru, pene hermano, pene hermanakuéra, pene familia. Ápe enterovetéa rohasa peẽichaite avei hína. Así que ñaimemba oñondivepaite el mismo zapatúpe. Así que aníke jakyhyjéti, Ñandejára opromete ñandéve, Ani rekyhyje, che aime nde yke rehe, aníke nde rejepy'apy, pórke che romombaretéta ha che roipytyvõta. Ha Ñandejára péicha oprometéramongo ha'e ojapótaguinte he'i ñandéve péicha, Añuã guasu ndéve g̃uarã en la distancia ha Ñandejára tapenderovasa ko árape.